Dames en heren passagiers, welkom aan boord van vlucht ARCD 210762 met bestemming Amsterdam Schiphol. U wordt beleefd gevraagd uw stoelriemen om te doen en bij het aangaan van de niet-rokenlichten te stoppen met roken. ISAC wenst u een prettige vlucht. Namens uw gezagvoerder, cabin crew, doors may close. Manual. Squala, boy, squala, asa captain brother free no man. La wanda be wanda di campagna de free mooi brother man. Paya de. Hey. Ik liep altijd in de stad Amsterdam. Ik zag heel veel mensen aan op de dam. Ik vroeg wat ze deed. Ze zei toen ik zeg om nou we kunnen naar de aarde toe. Ik zag een leeuw, een tijger en een olifant. Ja, maar wat ik wou, dat zag ik niet. De waterbank werd aangelopen en ik schreeuwde. Waar is poeselief? Potato, masa patata, Les. Oi. Ayo, atu yuru no molibete, sakanisa saeta. Tu yuru no molibete, sakanisa saeta. Meko chiyu kasaba, fuyu seti yu boyo, da yu mujini patata, you ani mas potato, masa patata. Oh, in our condition. Ay, mi mama ya pi mi no mamore. Mi mama ya pi mi no
mamore. Oh, one try say give me nego ma pusu boto. I want to trouble me nego lolo mi pari. Mi mama ya bini mi no mamore. Mi mama ya bini mi no mamore. Oga one try say give me nego lolo mi boto. I beat you at the second bro mi baka. Mi mama ya bini mi no mamore. I be say give you love for in camera mami. Hoy. Mi mama ya bini mi no mamore. Ya bini mi no mamore. I want to be mi nego for to mi boto. Ya mi mama ya bini mi no mamore. Mariana me kouru mi gudo. Hoor me dan de klapper mami. Is na 200 keer de saka mami saka jini. Woi woi, Mariana me kouru.